Inu ndinu Mulungu amene mumaona zosowa zathu pamene muli kutilankhula. Zikomo kwambiri kuti inu ndinu Mulungu amene mumachita zimene ife sitingathe kuzichita. Lankhulani ndine pamodzi ndi anzanga womvera konse kumene ali, namutsanule mdalitso wanu kudzera mawu awa, kuti pamapeto pa ndime zino, pamapeto pa moyo uno, angakhale pamapeto pa phunziro lathu ili, tikhoza kunena, "Yehova wakhudza mtima wanga, Yehova wakhudza maganizo anga, ndipo sindili chimodzimodzi. Ndakhala wokonzeka tsopano chifukwa cha mawu amene Yehova wandilankhula." Mulungu, mulemekezeke mwizi zonse, ndipo dzina lanu likulekulebe ndi mayina athu achepechepebe, mu dzina la Yesu Khristu Ambuye wathu, amen. Okondedwa, tikutero kuti phindu lakufunsira kwa Mulungu pochita zinthu zathu. Okondedwa, dzulo ndinanena kuti cholinga cha phunziro lino ndikuti tiphunzire kufunsira kwa Mulungu pofuna kuchita zinthu zathu. Okondedwa, osamamvwandamuka pochita zinthu, osamatama maphunziro anu pofuna kuchita zinthu. Simudzapambana, sitidzapambana, mbambanduke. Okondedwa, osamangovwandamuka, osamangodzuka ndi kumsiya Mulungu, osafunsa Mulungu mzimene mufuna muchite. Simudzapambana, sitidzapambana. Ndiye cholinga cha phunziro lino nkuti tiphunzire kudzera kwa Davide amene ndayamba kugawana nanu dzulo. Amene dzulo simunakhale nafe, ndanena kuti ndatenga Davide ngati chitsanzo chathu, munthu amene pochita zinthu zake akafunsira kwa Yehova, akafunsira kwa ndipotu kufunsiraku, kofunsira kwake kwa Mulungu, osati kwa asing'angayi, chifukwa ena amafunsira kwa asing'anga za moyo wawo, amafunsira kwa asing'anga za tsogolo lawo, kumakafunsira kwa asing'anga, kumakafunsira kwa asing'anga pa mizimu obwebweta, kumawerenga pa chikhatho kufuna ziwa zatsogolo, kumagwiritsa ntchito akuti star guide, star nyenyezi, star guide, kuti idziwauza zatsogolo lawo, za moyo wawo. Koma Mulungu ali chikhalireni, osafunsa Mulungu ali, kumakafunsa star guide, ati scorpion, kumawerenga za mmanyuzipepala katsamba kake special, zokhala ngati za maula, zowombeza-wombeza, mpaka na anthu kumazigwiritsa ntchito. Akawerenga tsiku limenelo zimene star guide yawo ikunena kuti lero usatuluke, ukhale pakhomo pako, chifukwa ukangoyenda kunjako akakuthethetsa, mpaka na anthu kumvera, "Sindiyenda lero chifukwa star guide yanga sikunenera zabwino." Zazi! Wafunsira kwa Mulungu, osati kwa amatsenga ayi, omayenda pa dzingwe mtaunimu, amatsenga ayi, omadya maswiti nkumadya mapepala nkumalavula ndalama ma 2000 kumakafunsira kwa amene ayi. Sitifunsira kwa anyanga, sitifunsira kwa asing'anga, sitifunsira kwa anthu obwebweta, sitifunsira kwa anthu okhwima ayi, sitifunsira ku mizimu. Adapita kuti ayi, ali ku mizimu, koma zili dziko lino adakatani ayi, ukafunsira, ukafunsira. Okondedwa, kwafunsirako nkwamuno. Ndiye tsopano lero kupitirira kugawana phunziroli, tiwerenga 1 Samuel chapter number 30, 1 Samuel chapter number 30, ndime ya 1 kulekeza 10. Davide alanditsa akuzikiraga m'manja mwa Amaleki. Mkulu uyu Mulungu adampatsa ntchito yayikulu yomalanditsa. Adadzulo taona. Azibale ake, akulanditsa mtundu wake, akulanditsa mbumba yake, akulanditsa abale ake. Pamene ndimachita introduce phunziro, akulanditsa abale ake amene anavutana ndi Afilisitiso pamene anamenyana nkhondo, mpaka na Mulungu kumpambanitsa Davide, mpaka na kuwapha Afilisiti, nawalanda angakhale ng'ombe zawo. Tinawerenga dzulo 1 Samuel chapter 23, ndime ya 1 kufika 6, Davide atafunsira kwa Mulungu, "Ndipite kodi kapena nsapite?" Ndiye lero akuti Davide alanditsa akuzikiraga m'manja mwa Amaleki, ndime 1 kulekeza 10. Ndipo kunali pakufika Davide ndi anthu ake ku Zikiraga tsiku lachitatu, Amaleki adaponya nkhondo yovumbulukira kumwera. Akati yovumbulukira, ndiye kuti nkhondo imene sidakhale nkhondo yokonzekera, koma zija ndikunena zomamvwanduka, nkhondo yovwandukira. Adamenya nkhondo yovumbulukira kumwera ndi kuzikiraga, nathyola Zikiraga, nawutentha ndi moto, nagwira akazi ndi onse anali mmenemo, akulu ndi ang'ono, sanapha mmodzi, koma anawatenga namuka. Ndipo pamene Davidi ndi anthu ake adafika kumudziko, onani, unatenthedwa ndi moto, ndi akazi awo ndi ana awo amuna ndi akazi anatengedwa ukapolo. Ndipo Davide ndi anthu amene anali naye anakweza mawu awo nalira misonzi kufikira analibe mphamvu yakuliranso. Ndipo akazi awiri a Davide anatengedwa ukapolo, Ahinaomu wa ku Jezeri ndi Abigaili mkazi wa Nabala wa ku Karimeli. Ndipo Davide adadololoka kwambiri, pakuti anthu adanena zakumponya iye miyala, pakuti mtima wawo wa anthu wonse unali ndi chisoni, yense chifukwa cha ana ake amuna ndi ana ake akazi. Koma Davide anadzilimbitsa kwa Yehova Mulungu wake. Ndipo Davide ananena ndi Abiatara wansembeyo, mwana wa Ahimeleki, "Unditengere kuno efodi." Abiatara nabwera ndi efodi kwa Davide. Ndipo Davide anafunsira kwa Yehova nati, "Ndikalondola khamulo ndidzalipeza kodi?" Haleluya! Okondedwa, mkulu uyu akutipatsa chitsanzo chachikulu kwambiri. Taona dzulo, sakufuna kuchita payekha, akufunsira kwa Mulungu. Si uyu leronso safunanso kuchita mwa yekha, akufunsira kwa Mulungu. Inuyo kodi mudatani? Inuyo mudatani kumachita zinthu zanu osamafunsira kwa Mulungu? Mtima umene mudautenga kuti? Kunyada kumeneku ndi kudzimva kumeneku mudakutenga kuti? Kudzipopa nkumaona ngati mukhoza kutha panokha. Mchifukwa chake enanu moyo uno ukulimba koopsa. Nanena dzulo kuti angakhale kulima timafunsira kwa Mulungu. Anthu amene amafunsira kwa Mulungu apindula ndi ulimi. Safunsira kwa Mulungu, alima mmene adabadwira kulima, mpakana ndikugawana uthengawu adakalimabe, koma palibe chimene akhoza kuloza pa khomo pawo, pa nyumba yawo, ngati phindu lochokera kuli. Kodi inu simudabwa? Dera lomwelo ena ulimi kumachita bwino, dera lomwelo ena ulimi osirira bwino, ena akumakolola ndithu, koma chifukwa sadafunsire kwa Mulungu, zokololazo zimatha miyezi 6 osakwana, dzatha. Asinthitse chimanga ndi nsapato za pulasitiki, adasinthitsa chimanga ndi ogulitsa, sinthitsa ndi makapu a pulasitiki, umasinthitsa ndi masipuni, sipuni ya pulasitiki, kumasinthitsa nayo chimanga ndi mtedza. Abwere ogulitsa usipa, nsomba, usipa, mbikiri, chimanga, nsomba, tabwerani, ausipa tabwerani, kumangotapa chimanga, kusinthitsa ndi nsapato, kusinthitsa ndi chite. Kodi chimanga amasinthitsa chitechi? Inu simudabwayi? Ndiye chikuti alipo anthu amene moyo unowu akupindula chifukwa sachita zinthu zawopaokha, sadachitepo zinthu zawopaokha yayi, adadziwa, amadziwa kunja kuno kuli Mulungu amene sindingachite kanthu popanda consent ya Mulungu, sindingachite kanthu popanda kufunsira kwa Mulungu, sindingachite kanthu popanda kupita kwa Mulungu. Tere ukamafunsira kwa Mulungu, zimasonyeza pamaso pa Mulungu kuti umadalira Mulungu, ndipo Mulungu amene ndimdalirayo amadzuka, amayima nafe, nakhala nafe mzochita zathu. Koma tikamachita popanda Mulungu, osafunsira, umakalima kachewere osamfunsa Mulungu, ukalima tomato osamfunsa Mulungu, Kumalima abichi, Abichi kwa agenda, tomato kwa agenda, anyezi kwa agenda, umalima anyezi kutsangano kwa sera, karoti kutsangano kwa sera, Kumalima kabichi, Kulizulu, Kunchakata, Kwanjolomole, kwa donda, ulima kachewere osafunsa Mulungu, kulima kabichi osafunsa Mulungu, kulima karoti osafunsa, kumalima paokha, umakagulitsa malonda paokha, alibe Mulungu, osamfunsa Mulungu, umangothamanga pansewu pabimbekethanofu, anyezi, anyezi, anyezi bambo, anyezi bambo, nanga mapikesiwa, nanga mapikesiwa, kabichi, kabichi, kabichi mtatu 500, Umangulitsa kabichi wokha osafunsira kwa Mulungu. Ndanena dzulo kuti musadzayerekeze kumachita zinthu zanu osafunsa kwa Mulungu, kumachita bizinesi yanu osafunsa kwa Mulungu. Mchifukwa chake ena bizinesi mmene adayambira mpaka na lero kumangodzilemetsa, kudzitopetsa, kuyenda mmalole a usiku ndi usiku, mmalole kumakhala pamwamba pa matumba akachewere, pa chitraki ali pamwamba, pamwamba kuchibodeku, pamwamba pa matumba akachewere, pamwamba pa matumba anyemba. Adayamba bizinesi kalekale, umangoti amatikawa, amatibera ndalama ife, ife ndalama zathu sizilimba iyi, sizilimba iyi, anthu adatiyenda pasi, amatibera makobidi, amatitumizira zinjoka, amatitumizira makoso, kumati zinazi tinene sikukukawani ayi, ayi, enanu sakukawani ayi, koma mudayamba bizinesi yanu osafunsira kwa Mulungu, ndipo muvutika koopsa. Mwatenga ngongole, kutenga uku nkukabwezera uku, nkukatenga uko nkukabwezera uku. Okondedwa, cheni cha ngongole za ku bizinesi, kuyesa kuti bizinesi ikule, itukuke, bambo, bizinesi ndiye yoma ndilizikira, ndilizikira, zinazi kumadabwa, ndipo zinazi kumadzifunsa kuti kodi ngongole mmakata pasi mudamufunsa Mulungu ndipo adakuvomerani kuti pitani Khwinda kakongoleni, pitani Nyati kakongoleni, pitani Phungwako kakongoleni, pitani Anangilia? Adakuvomerani, mudafunsa kwa Mulungu ndipo Mulungu adakuvomerani kuti mukane. Nchifukwa ngongole zina anthu awagwenya pa khosi, kulifinya khosi, kulifinya kholingo, kumduduluza munthu chifukwa cha ngongole. Ngongole zinazi mudaziyamba nokha, ndipo chifukwa choti mudaziyamba nokha, simudafunsire kwa Mulungu, Mulungu alibe say mzimene. Mchifukwa chake anthu akufinyani pakhosi mpaka nakumabisala ku toilet kuthawa ngongole. Kwauzana, mwauze akabwera ujeni, mwauze kuti kulibe ngongole. Ngongole kubisala nayo mtoilet, kutsekedwa mtoilet mpaka na 4 hours, munthu ali mtoilet wachitsekera kuthawa ngongole, chifukwa mudadziyamba osafunsira munthu. Ndi amabwera ngongole, ali kuti bambo wako? Ali kuti amayi wanu? Ndeti wana todziwa kuyankha timati atiuze kuti tikuwuzeni kuti kulibe, atiuze kuti tikuwuzeni kuti ababa kulibe. Akwatete kuti musamachite chinthu china chilichonse osafunsira kwa Mulungu. Ndiye phindu lakufunsira kwa Mulungu pochita zinthu zathu. Kuyamba nkhani yathu idzulo, taona mmene David adapambanira. Leronso tiona mmene David adapambanira. Ichi ndanena kuti phunziroli cholinga chake litiphunzitse kukhala moyo wakumafunsira kwa Mulungu pochita zinthu zathu, popeza tikamafunsira Mulungu pochita zinthu zathu tidzapambana maphunziro, tidzapambana ntchito, tidzapambana akakondedwa m'mudzi, tidzapambana mdziko ngati Malawi, tidzapambana ngati mpingo, tidzapambana ku bizinesi, angakhale yogulitsa dziwala, kumagulitsa ludziwala, kumagulitsa dziwala kumsika wa Lilongwe kumene market, kundanda ndi malichero a dziwala, mutafunsira muno, kwa kumagulitsa mphalabungu, mutafunsira muno, pomakaoda dziwala kuchigwa, kuGolomoti, kumtakataka, kaya mkuti kumene mmakaoda dziwaladzo, pogulitsa chinangwa pa 6 Miles apa pabunda turn-off, osangogulitsa chinangwa osafunsira Mulungu ayi, chidzakufonerani chinangwa. Chimathimbirira chinangwa, kuyesa kuchitsira madzi, kuyesa kuchikumbira pasi, kuchikwirira, ayi bambo. Chinangwa chimada, chinangwa chimathimbirira, chinangwa chimasintha colour, kuchoka poyera kuyamba kubwera pa khaki, kuchoka poyera chinangwa mpaka nokumayamba yellow. Zatani baba? Mmagulitsa nokha chinangwa, simudafunse Mulungu. Tikuti muno palibe munthu amene adzapambana ngati safunsira Mulungu pochita zinthu zake. Workshop yanu, mmakhoma mipando, mmakhoma mabedi, mmakhoma zitseko, mudamfunsa Mulungu? Anja adakupatsani okay, adakuvomerani kuti, "Baba, yambani bizinesi imeneyi. Baba, tsekulani shop ya zokhomakhoma, carpentry shop, tsekulani imeneyi kuChilinde kuno dzidziyenda, tsekulani imeneyi kuZomba kuno dzidziyenda, kuChingale kuno mupanga bizinesi kuno, kuThondwe kuno mupanga bizinesi, kwaMayaka kuno mutakata kuno." Adakuvomerani Mulungu? Mudangomanga kahokano osafunsa Mulungu ayi, Mudangodzutsa kabenchi kanu, kumanga kabenchi kanu, kumagulitsa chipisi pamene osafunsa. Mchifukwa chake ena anu chipisi chanu mukungodzidyera nokha. Malonda anu, cholinga cha malonda nkugulitsa, osati umadzidyera. Kuphika thobwa, kumadzimwera nokha. Kotero kuphika thobwa, kumadzimwera nokha, akuphika mandazi, kumazidyera sono tsiku lonse la thunthu, kuzungulira nawo mandazi msika wa Mzuzu, kumataifa, nkusintha mpaka na kuChiwavi mandazi, kuchoka nawo kuChiwavi mpaka na kuChiwanja, kuchoka nawo kuChiwanja mpaka na kuganiza zakuti bwanji tingokwera. Kukwera minibasi tikagulitse Kwekwendeni, Kukwera kofika noKwekwende, ayi, zosagwira. Vuto nchiyani kuti muzidzidyera mandazi? Vuto nchiyani kuti muzidzidyera samusa? Anzanu samusa imweyo agulitsa opanda mankhwala. Tifanira mumaganiza kuti kugulitsa zinthu mmankhwala omachitama, ayi, zonama. Timagulitsa malonda chifukwa chokuti pali wanthu amene afuna zinthuzo, full stop. Munthu sagula tomato asafuna tomato. Kuti pali muyitaniro wa tomato, mtima kungonyamuka from nowhere, ba imani ndigule tomato ba ima ayi. Chifukwa chiyani thobo mukungodzimwera nokha? Nkutheka mudaziyamba bizinesi zanu osafunsira Mulungu, osafunsa kwa Mulungu. Wokondedwa, ukamafunsa kwa Mulungu umapambana. Okondedwa, ukamafunsa kwa Mulungu, ukamafunsira kwa Mulungu zimayenda. Angakhale tili mdziko la zosautsa, angakhale tili mdziko la zokhoma, angakhale tili mdziko limene latipsinja, latipana, lativiviniza, latipondereza, koma mkati moponderezedwamo, mundimvetsere, Mulungu amapereka chisomo kwa ana wake. Haleluya! Ndibwereze mawu amenewa: mkati mwa dziko la masautso, mkati mwa dziko la umphawi, mkati mwa dziko limene zinthu sizikuyenda bwino, zinthu zalimba, zinthu zathina, mdziko loterolo mukakhala ana a Mulungu amene amachita chifuniro cha Mulungu, mukakhala ana a Mulungu amene pochita zinthu zawo amafunsira kwa Mulungu, ndikuti amakhala mdziko la zovuta zambiri koma nkumapambana. Wokondedwa, ndikuti china chilichonse Davide akutiphunzitsa. So pamene tikuwerenga 1 Samuel 30 ndime ya 7 tsopano, ndipo Davide ananena ndi Abiatara wansembe, mwana wa Abimeleki, "Unditengere kuno efodi." Abiatara nabwera ndi efodi kwa Davidi. Ndipo Davidi anafunsira kwa Yehova nati, "Ndikalondola khamulo ndidzalipeza kodi?" Timayankhulaluza pamenepo, ndikalondola akhamulo, kufunsa Mulungu. Tsopano akumfunsa Mulungu, khamu la Amaleki lachitira chipongwe mtundu wathu, abwera kuZikilaka, atenga ana athu amuna ukapolo, atenga ana athu akazi ukapolo, atenga akazi anga kupita ukapolo, atenga zambirimbiri zapaife kupita nazo ukapolo. Ndiye kodi popeza azibalanga wakulira, tawerengatu kuti padali kulira wonse, kulira wonse, kulira. Ndime namba 4: ndipo Davidi ndi anthu amene anali naye anakweza mawu awo, kulira kokweza mawu osati kusisima, kulira kokweza mawu osati kusisimayi. Akuti adalira kwakukulu, nalira misozi kufikira analibe mphamvu, ndiye kuti adalira kwa nthawi yayitali, kuliraku mpaka nakufoka nako nkusowa mphamvu, akulirira ana wawo amene atengedwa ndi Amaleki, akulirira ana awo amuna ndi akazi ndi azikazi awo amene Amaleki adawagwira pochita nawo nkhondo. Ndipo ana a Israeli adalira mpaka nakutha mphamvu. Kulira ukuti kudali kwakukulu, kulira uku kudali akuti adalira mpaka na kutha mphamvu. Adaliralira nkutha mphamvu, kenaka adapangana zakuti amponye miyala Davide. Zidafika rupa serious, aliralira, aliralira, atha mphamvu, ali kakasi. Ndi adapangana kutsopano mkulu uyu, uyuyu wotchedwa Davide amene afunika kumponya miyala tsopano. Ndi pamene Davide pakuona izi. Izizi akuona kuti the issue is so critical, pakufunika God's intervention, Mulungu alowerere. Nde akukhala ndi ganizo lofuna kuyamba kulondola chikhamu cha Amaleki, Afilisiti aja, awalondole, awatsatire. Koma asadapite, Davide akufunsira Mulungu. Mkuluyuyu ine akundidalitsa kwa basi, sindikudziwa inuyo. Dzulo wafunsira kwa Mulungu, lero akufunsiranso kwa Mulungu. Okondedwa, Mulungu sazolowereka. Mulungu alibe formula pochita zinthu zake kuti a Mulungu amatere mkutere mkutere, dzulo anatere, dzulo leronso aa. Tsiku ndi tsiku tidzifunsira kwa Mulungu mzochita zathu kuti tiyende moyo wachipambano, tiyende moyo wachigonjetso, kuti tizikhala ogonjetsa ndi oyenda mzipambano. Patokha sitingathe, panokha simungathe chimwene. Chemwene, panokha simungathe, mwayesera, mwalephera. Ulendo uno yambani kufunsira kwa Mulungu. Ndipo akufunsira kwa Mulungu. Ndipo Davide anafunsira kwa Yehova nati, "Ndikalondola khamulo ndidzalipeza kodi?" Yankho la Mulungu. Ndipo Mulungu anamuyankha kuti, "Londola, pakuti zoonadi udzawapeza ndi kulanditsa zonse." Chomwecho David anamuka, iye ndi anthu 600 anali naye, nafika kukamtsinje Boseri. Pamenepo anatsala ena, ndipo Davidi anawalondola iye ndi anthu 400, koma anthu 200 anatsala mbuyo. Tikadakhala ndi nthawi nkumaliza chaputachi, mukafika pa ndime zake za 19, 20, 21, akuti adapeza Amaleki, adaponyana nawo nkhondo, ndipo sanawaphe, koma adalanditsa, adalanda ana onse amuna, ana onse akazi, plus azikazi wawo, nabwera nawo kwawo. Adapambana choncho chifukwa chiyani? Davide adafunsira kwa Mulungu. Okondedwa, mudzifunsira kwa Mulungu. Okondedwa, tiphunzire kufunsira kwa Mulungu pakena kalikonse, tidzayenda moyo wachipambano. Okondedwa, tidzakhala ogonjetsa, tidzachita bwino moyo wathupi ndi wauzimu, popeza tikuonetsa mtima wakudalira Mulungu. Koma mukamanchita nokha, umanchita nokha, simudzapambana. Moti ena angakhale mabanja amene akuvuta, sadafunsire kwa Mulungu ayi. Safunsira kwa Mulungu pofuna kuyamba banja, safunsira kwa Mulungu, sadafunsire kwa Mulungu pokwatira. Adangopezana minibus, kusinthana manambala afoni, uyamba mofunsirana, mpakana adakwatirana. Banja losadziwana ngakuchikazi ngakuchimuna. Adangotenga munthu wina amene amachita ne business mtawuni, alitatiyeni ukakhale nkhoso kumeneku, ukakhale mulamu kumeneku, ukakhale ujeni, ukayimira akumudzi. Mpakana lero akumudzi kwawo sawadziwa. Mpakana lero ali pa banja, akuchaka chino chichateni, kumudzi kwa mkazi wawo sadapiteko, mkazi kumudzi kwa mwamuna ake sadapite kwayi. Chaka chino cha 10 chikani. Kodi mbanja limeneli, banja lopanda nkhoswe, longokumana pa nsewu, palibenso kuti anthu adadziwana akuchikazi kuchimuna, kukhalana pasi mkanyumba kwa mata nkutsekerana, palibe kufikana mpaka mchifukwa chake mmango yambana. Fo limene lisi banja, chibwezi chotha zaka zambiri, chibwezi china zimati chibwezi zina chomatha zaka, chifukwa adatengana ngati banja. Banja losadalitsa, banja lopanda nkhoswe, banja limene akuchimuna ngakuchikazi sadadziwane, mchibwezi chomatha zaka 5, zibwezi zina mpaka na zaka 10, zibwezi zina mpaka na zaka kuchibweziko, mpaka na kulyana, mpaka na zidzukulu kuchibwezi. Chikuti chifukwa simudafunsire kwa Mulungu. Ukafunsira kwa Mulungu zimayenda, ukafunsira kwa Mulungu timapambana. Kumafunsira kwa Mulungu timachita bwino, koma kumadzithemba, kumadzidalira, kumadzimva, kumakula mtima kuti nkhoza kuchita ndekha. Anthu ayesera, zakanika. Anthu adachita, zinalephera. Anthu adayesa, adagwa nazo, sadafike nazo patali, chifukwa adachita mwanzeru zawo zokha, adachita ndi maganizo awo popanda ganizo la Mulungu. Nditsirize tsiku namba 2. Davide akufunsa, kodi nkalilondola khamulo ndikalipeza? Yankho la Mulungu, inde, ukalipeza ndipo ukalanditsa katunduyo. Davide adapita ndi mdalitso wa Mulungu, adalondola ndi mdalitso wa Mulungu mpaka adapeza, nachita nawo nkhondo, nawagonjetsa mu mphamvu ya Mulungu. Adatenga ana ake, adatenga ana amuna, adatenga ana akazi, adalanditsa azikazi ake, nabwera nawo kwawo, ndipo pakati pawo panali chimwemwe ndi kukondwera. Okondedwa, tiphunzire kudalira Mulungu, tiphunzire kumafunsira kwa Mulungu mzochita zathu. Amen.